Malo le msa tia ya fa tal fa tu le oli telefon mo le jo Samoa ile nei fo ia oli mai au kila ni tele tumua to tele tanga te Samoa le ato to le mamlama I mei tua tu foa o lo tato fa lelea o siliato na ta oli tu ale le jo ni sila pasika di temine mo le tu langi le pasika ta longa asomarui o ni sila I pina maua I lo ni peka fa fo mai I fa le tlina o se vesili tenelo ia I mo tato o Samoa mita lo tato o tenu upe o ia so tato malamlama ato to ile wingo le taga vai po le foa Samoa malo no fa solonga mai ai longa ai o fa alia se tamali to mai fa pitoa o le to telo tangata ai patino tu pulanga televo ta wow ele o ato to so lato lo I fa solonga mai mama fo angole foa o lo lato fa lele Jamie Sounding at tele mo le langoina o lato au ta alo fa balom o musu ia inga Neil sitanga te tapu li tamari to mai fa pitoa ngan Samoa ma se fa ia o ngai su ngai tanga to ele wo I fa alia o tanga Samoa o pe o tanga te Maori e Maori tu fa tasi mo fia fa no manga I tatu tanga vai al foa e pe on fa tu sinaina on tustusia I vai taimio fainga fa kolone fa ria musu ia inga o le mea tonu o le foa Samoa o ia nei o le ono ia I leo foa ale atu no ma foa o se fa ilonga tisusia le I le fainga ta o le sa ili o le tuto tasi o Samoa o le mea le au ai ona mantua le tunu e uilava o le foa e fa alo tele nari tu fa tasi ai o le mea moni o te ngata o lo tu fa tasi la lo pulenga sa au ina tu tunu sa fa kolonina Samoa fa lia musu ia inga ai le tu sia le foa o ye nei sa ye fainga malo atu le fafo sa tom fai e fa o Samoa mai ta wai a famteleina fa ta tongo fu Samoa I le teminei o sei unga le o le tu vai ina ya tu no sa fa kolonina le tu no ise tulanga e pule ai fa lia musu ya inga sa fa ingo fie tu no fa kolone o le tu vai tanga to le tu no ma pule ina a o tu vai ina o le tu fa so longa la ne o swingo le ono tanga vai Samoa a ma tamai le afe ba se le pitsulima o le fo ala no mu ma se koluse pai ma se fetue o soane e fai lo ai tulanga fa kersiano ma le tuto tasi lalo te inga mali e toa lau pepa le li sili o tua masanga e polo o mali e toa lau pepa sa te iai tu ia tu mtu ia ana e peona langoina I tam sese le li sili sa peva ia te ia tanga te fai pislisi a sia mani sa to e te wai e tam sese le fua ma sui ele koluse la nu luli I lupor koluse pai le so tanga ma lanu o le fua a sia mani o le afe valu se la won survalu ta fola ia mali e toa lau pepa le tupo Samoa se te whinga sa whaato sineina le konsul o Britania mulimuliane alo I ona wha maumawina I le afe valu se lau pitu ono e konsul o Siamani Amerika mo Britania o le lango Siamani mo tamasese tali ma teitai nai I le whaunu ua le e tunu I whafo o mali e toa lau pepa I le afe valu se lau sulima sa ave I lalo le fuala ni mumu pai e mali toa ma to e suia I le fua te masese lan pai ma le korusa lan yuni ma se vaenga lan mumu e se fetu pai fa ai lo ai sia mani e le afe balsa la wor valu sa tu lai ma ese tau fa alo toi fale ma umia e mata afa Josefo le suafa mali toa ina o manuia e fa to I lo ino te masese mana aulanga lango sia mani ai uile manu ma lo le tu la fono a sia mani le afe balsa la wor fluida sa sainia sia mani Britania ma Amerika ma to e fa tu lai ma ye mali e to lau pepa o se tupu ma to e fa au ngai fo ila na fo ala mu mar pai o le malienga le tripartite convention o le afe valsala Ives Mariva sa ave ai sa mo I stifo e sia mani ai ave sa mo I sa ai lalo pule nga Amerika I le afe Ives la sa sistele fo sia mani I mo no ma am tai pule nga fa kolone sia mani e ia ina ae tau liuli, pale ali sa whao ngā ina se i o lawa ni tūla I mai o le tau mua le lorangi, ma wha amuta li ai wha nau nga wha kolone o Siamani. O fitfita ni usila sa no poia sa mo ele lua a solus fluiva o kuso, a febi sa lau surfai pa I masio Britania, ma sisi na ai foi de fua ni usila I ele sa moa. Ele a solus fluo no mea febi sa lau fast malu, sa tu sia I lo sa moa lana lava fua, sa tu sia le maria totan mafili le lua, ma tu puta ma se me ole e la no mu ma fa ta fa la no ana o ye pe tu papa e fa ai lo ai le lo tele sa lo tonga ma le mama o le afe se la pas wiva ta fa o popo ye le se fe tu ma lima lo ye
ai fetu li tanga vai le tulu le o mai lava le teminei e pon fariai e muso ia inga e leo sa ngale mu o mai tela matia le teminei nei lore mesa ia ile mai ai le fasolongo fotuanga telu mai le fano o le olo malati supet i lima tau sanga e pon fariai le tama tai tu mo tu fapito e mate tu ina tama le independent children's monitor o le fa sengana o fa yele mai o le poti le tama tai office tu mo o ti sa fa yele longa pe o fa ti nonga o fa le telu mai le fasio tio le tama tiki pe o plenty e fai tō māsina o safari te mai titi sa wanga ili mon mawhine, sa e tau sia ia Michaela Barrable, e au fia ele sasaina, ma su sunu vai ngari tino, a ele fasio te anu vema ruafi mara tasi, e leila loi fa mara fiti tau sanga o lo fasala ile a mawhine pat pui, e du sai mara fasio te o le tamai tiki. O le tūlai mai o le whanu le oro le tamai tiki, sa whatino i losi toi lo ilonga a Dame Karen Potasi, i le ono matanga rua ngana malo sa whai eili lo ilonga, matanga rua ngai ngafa, matau singa mo le ona moria tamaiti ai ole li poti muni muni o fa ngoi no le nganu rue anga ile upenga maro sia tor sa ngale mu e vao ye sa wango tamaiti o ta wai ele o yese te tununga o tamaiti ye tau singa tari tusa e pe ona sa fa ya malakai ele o sa ngale mu fa tinonga na ilo le besta ye ile taimi sa fa no ai lo no wa o le lape sa mai tawina ile ilo ilonga Potasi o le fou mai sala nga fo ilo ilonga mo moastu e silia mo fai tau sefulu o tau sanga a fari ai le ripoti o swingo fa tinonga sa ta paine Dame Potasi faia e le o fa tinoina ole masini fa sala leo for a short wave transmission o lo fai ai pa sala longa de pastika mai ni sila nei o silia tona ta o le terminei nei lo le hafe sala i sefulu e te mo sa fa ye pasa lo tu sa o le tori sila pasika ile tolangi e pena fa dia ile sui para mi o sila ola sora na fisa tu sa o pasa lo ngale le tori sila ilana masti pasa lo po o sui ele po pasa lo tu ai por transmitter sa fa tu ina la fe sala o va sumariva o hai commissione pacifica ma ministero vai fafo va sa mane o isnipires ta felo ile no fuanga le tori sila Wellington ne fa lo ngal talino le tamfing fo ai si sui le tori sila sa ia ile no fuanga fa tu ile po fa sala i rangi taiki la ta i taupo fa dia ia Peters sa ta o ina aso ile po fa sala ina wa mata fa sala ngal le tori sila al terminei o sili atu la lona tawo tele ona ni sila masaina ia tunu o foina nei ala fa sala le tori tulangi de Pasifika ia Australia sa tu e fa ui tuo le tau tua fa sala le tori ABC o fitu lima tau sanga taru no fai fasta lau ngale le tioni sila le Pasifika e wha ngai le ala fasta lau por short wave ta ilo mo moai o le tioni sila whavao malo ta amteina le afei lau e spulu whalia Peters o le ala fasta lau o se awala mautule o iai ina ia mautino ai o whala vlave ti tupu tsunami e po wha e ma whai euna fasta lau ina i le Pasifika whalia lo visi sila o le tioni sila Port Thompson o le toe whawhawino le a pou whasalalau tau tele mamanu pui ai le lumana i o le tori sila i le lau tele o le Pasifika. Ia taro talongo le asamaru ia i alonga maamuni sila talonga no limpeka i pale porani le askona nafi. O le babea, mawhalua ina ai le pina maua ani sila ina ua whao popo i ai le aura male siliva. O te maa tai tuva alo te tolua i alusis Tours ma Brooke Francis mana malo le pina ora tu nga mo tu nga fa sa tau vai ni sila su nga champini o se tu nga sa tau fa se o la tini pe ona sa mo Tours ma Francis ile tau mo le la va mai le va Romania ma Britania a faria expose le jori sila ile mai tu nga o ni never lava ile fi tele o nei tina to lu sa mana malo le pina sila ile le pe ka Tokyo le rafa le spulu ai le fa malo lo mai mali ta longa mole amtaina ola ainga murmuriane le manu malo ile pine auro ile asona nafi o tu unga va te to fa le ita mawai ni sila le pine siliva ai le tu unga va alo te to fa te mai tai le foi sa fi le uso sport ya pipi manu malo ile pine apo meme ni sila o tu langa smale lu le terminate pine mawa lu auro lu siliva male apo meme ai te venau le tina auto mai ta yalo vai tolu ya lusi ma fit sport ai fai lo sa ka moe mai le kai mo sa uninga tau au inai pile til tu ngani sen tamatini sa lo ngwe Virginia Sports el proclame le morning report
Sa o sina whaalong ona papole au te mo i le atua sa inson tūlanga e māta matali tūunga. Ala na tama. O le pēmi lava sa ba e tu whanga pino le tūunga wa alo te tōlua le sa pini au roilan tama i aluzi. O le pēmi fo i le nā sa amatali tūunga wa alo te tōwha. Sa tu waila na tama i a whibi le sa manu maro i pini apa mea. O le tamata alo umira kalapuli te le Warriors e New Zealand Cheste vanga o le atu muri estimale kalapuli NRL o kilani. I le whai umori kausanga nei loa whimaru whae pe ona whamau ia i le kalapuli a so. Te vanga urusu wa te sanga o le atu ua kalapuli mai ai o livo te sanga o te aloa i mole Warriors. O te vanga sa mumuta alo le te amarasanga le NRL i lua whisfuruano wa ufilfilia te alo le salau tusu mara whao na te alonga le pepinei ma le Parramatta Eels e o kilani. Le aso manui, tūlanga le nao le ai pia na whaari ai e le te whono o le Warriors i Andrew McFadden. Ta whawhtei ai e pure au atina enga mo whiwhinga o te ngata whaingaruanga le Warriors i Andrew McFadden. Ia mea umasa whai e te vanga mo le kalapu ma i o whai ai whamringa i a te ia. Ono na inga. Tala na le yaso, maria ta poinga. Alo fale leisi. So i fuia. Ono ni yaso.